Hoy de ulawadai iyo ka uoy lainan sadaro tongga ala condong onde ka uoy kasaula manantira abahanyo lai jatuh ke dalam oi jatuh ke dalam iyo ka uoi si buah saja lava pisah onde ka uoi iman dejo aya onde nak kanuangoi bakola sato balenga diri dalam kecamatan iyo ka uoi koto singkara tasabui nagari onde ka uoi lai koto sani onde nak kanuangoi ampe jorong onan di dalamnya anta nak sayang anta indah sayang onde ka uoi ayah ke mungkinlah kok salah onde ka uoi di badan diri onde nak kanuangoi adia joman deh nantani ayo
dalam lingkungan, oi di dalam lingkungan, onde ka oi jorong nanampe. Iyo ujung ladang onde ka oi jorong diate. Onde nakan wangoi limonini atangah nagari. Semenjak kete oi semenjak kete iyo ka oi badan jo nene. Oi de abi untuang iyo ka oi ayah yo mande. Onde nakan wangoi bako indah ataya lang lai. Mudia jorong, oi di mudia jorong, iyo ka oi padang balimbi. Ado pamandian iyo ka oi bayange. Onde nakan wangoi jorong kasia arah hilianyo. Sarita ado oi sarita ado iyo ka oi lai ka mambibi. Oi kasia badan onde ka oi lai ka mangpe. Onde nakan wangoi balulu asa jotangi kadado.
Bagai-bagai iyo ka uoy kampuang di dalam iyo di sumani onde ka uoy lata abalayo onde nak kanduangoy hari minggu era minyo Joy ko bana Oi joy ko bana onde ka uoy ramu di Oi bagal wirinu onde ka uoy kasana abako onde nak kanduangoy tagade ba ako maleng Thank you.